Buena gente, aquí Cronos en un nuevo episodio número 44 de la serie de Shakes and Fidget. Estamos aquí en un nuevo episodio. Este episodio literalmente lo estoy grabando antes de irme a dormir. Así que para grabar todo rápido, vamos a hacerlo todo rápidamente. ¿Vale? Por irme rápidamente a dormir. Vale. Así que como que tengo sueño, realmente tengo sueño. Así que realmente vamos a hacer todo rápido. Todo lo que viene a ser se trae todo rápidamente. Para pues así. It's the middle of the night. Salir de ahí. Hello. Nivel más. Hacer onda de fuego. Luchamos. No perdí. Nada. Bien. Taberna. 3, 5, 0. 13. Cero. Perfecto. Did you see? Y cero. Nada. 3. Vamos a tener más. 2, 20. 3. ¿Se bugueó? Welcome to the. Hello. 3. Se me bugueó. Trajo un ruido. ¡Ey! Bueno, voy a hacer un... Bueno. Bug. Lentísimo. Literalmente va lento. The Wheel of Fortune is. Voy a tener que reiniciar, bro. Bueno, voy a reiniciar y venimos. Bien. Estamos aquí. Utiliza Fidget. Nuevamente. Espero que no se caiga nuevamente. Porque si no nos quedamos sin episodio. Fue un fail total. Bro. No, güey, está todo buguilla. Bug.
Está muy obvio. No. O sea, literalmente mi otro celular me deja ver perfectamente. Y aquí We have to talk. y 5. Otra vez. What are you? Bro. Hello. Mi... Bro. Welcome. Pronto, pronto. No, bro. No me digas que voy a tener que terminar el episodio. Let's talk. Bro. No. Bueno, gente, hasta aquí el episodio número 43. 44. Literalmente fail total, bro. El juego no me carga. Fail total, bro. Bueno, espero que por la mañana esté bien perfectamente, porque si no, es que me corto el... No voy a decir nada. Por favor. Es que si mañana vuelvo a estar así... Menuda tela. Bueno, gente, nos vemos mañana. Este episodio es realmente fail total. No puedo hacer nada en mi otro teléfono. Entré ya, sí, corregí y sí puedo entrar. Realmente en este teléfono con el que grabo. No. O sea, tengo dos teléfonos así. Uno que es mío personal. Y este que tengo que es para grabar y editar los videos. Pero bueno, fail total. Así que bueno, nos vemos en el próximo episodio. Bye.